se o tātou te talo. I ala wa oe no mātou tu mai nei vai ngole a fiafi. Ai oe le vi inga ma pale oe le vi inga. Mātou fiafia ina o mātou moa nei vai ngole aso I lau whamanu yanga. Tai te me fo ile ainga o lau whanau le li ie. Mai te uti ma whaiva mga aluenga o nisi uanga iane o nisi fo uanga iatu. Haleluia ai whapena le li ie le mātou nofo mwa iatu o nei lava mea uma le li ie fo ilu mātou nofo il whale. O e lava sa e malutia ma e taite ina I mātou I mea uma. Whamanua I o mātou loto mo mātou whapeane. Ia maualunga masilisi e selo vi inga lo mātou tua. Tu ina atu ia te oe e le au noa. Tasi mo iel na ia fiafi le po kalame lau whanau o le taulanga fiafi. Ia il manuia o lau fio, ia le pae o lau fio I mea uma I watu mea uma I lau vi inga ta maa. Mātou te mo mia oe ona o Yesu. Amene ma amene. Fatala for soa for man malo Yesu ke solo tātou li I mulu tātou whaola ni ia le li. A o tātou wanga ia tu fo il ni a fiafi. Haleluia o lo mana il tau I samo nei. Ni ia le li. Pasang le tau e timu. La timu la tō whatau ta umai. Ia ma ia sita ma e timu na e pisa ui masta mai tau tau na. Te leilo ia te uto au mātou o lo ia tupo I mea pena nei la le afiafi o leo ta atia le mai le. Manu ia le tau pi ia le li I praise God. Ia ngale le li I ma whamunu ia tu le to ia te oe au tatou ia I lunga o penga te whailangi ma le tatou. Hallelujah. Maru tatou ia inga lungalu o le ea whatalo whato I le. Ofisa toto tonu, isio tatou ainga I tonu. Hallelujah, praise God. Penga te whailangi talo whalawa lau sunga le whatonu. Ia malo le soifua. Talo whatu fo le ofisa, malo fo I le polo kalame o le nei aso alinga te le fo po kalame whatu amamai atu o le. Hallelujah. Mana I o le mana vau ngā luenga, whauta atu e lo sunga whaifi au. Ia, le nganga fia ma le nganga oli le atua, I tatou mo fo le o ngā tonu le nei aso. Tatou to foi pati, tatou to foi pese, tatou to foi oli ai. I le atua e le noa mana whaamanu yanga. Ia, mua tatou o le teimi o le tatou. Hallelujah, o le taulanga fiafi ma whaamanu yanga. Na le atua, mo mali tusi tatou te whaamano si ai. Tusi e luas fulu ma le wha, luas ma le wha mātaio. Ale papa ai fo e male tatou wapa ai atu I mea ua tutupu. I mea ua ali ali mai. O nisi e whaate ia te e lafu angana ua tele I tangata ina. Hallelujah. Ina o whaalou le mangale o langa a. E piso na o ai ai le o tilo anga ele mea lai whai mai ele tuspa ia a. Pi e taita ina I tatou pi an mana I le upule an launga I matou. Le matou fa evangelia I le aso. Mātaio ali ale su el kuspa I el lukali. Io tusa o le winga o le tala. E tatou te o ese loa ma le awhionga ne atua. Ta isi se ina I tatou. Te ngata fo I tatou le malosi o lisi tangata. Hallelujah. Ta tatou le malosi o lisi tangata. Alo te le vape a tatou o ese. Hallelujah. O au nu fafu o le lo fai tau tu le fai I la o tu sul fa pe a il mta fai mo o sul fa ne la tau fai le pe a tu sai ma le unge tatou tini ma le tatou wanga I mai mau fai so a ia mau mai lau fa au tau fi mai ia po sa fa ro foi sa wa foi fa so atu pe tu sa ma me le ua fela ua ia I tangata ma fai tala le anga le tangata fa ma mai runga o penga ta fai lang fa le ma fau fai e tala e lesi fai folinga o lesi fai ngut
o a me tau oka ni ele e fa pe ta i to lai o fa pe o lai alu se polo kalame fa le te fa malo so te fa so an mato mafta ngai lunga ni ele e feo lolo me le tupu mai nei Iran ma Israel na pa tilo pa sa war po mo kilo wa fa a o le mele e fai ele si le tala o le si ma fa o punga e fai ele si oka o se polonga tau ave le atai mi ma le atai ai sia ono le tatou le mana malama i le upo le atu ono tatou le o tu se fai o tatou vai o le aluinga o tatou le mana malama o le tatou vai le me o tatou vai o le tatou sa ili istangata tatou whalongolongo istangata ai whalongolongo le upo le atu i ale Haleluya, ai ofile na le upo le atu talu o le waile o se me ase o le me ana e amai le nganga pa ia o le atu pa le nganga pa ia ale fai le me ana pena la pera le fa punga le fa pe mai ono fo ia le monga o olive ono mai ile ia te ia ona so o na o ilato o fa pe mai e feta lai mai ia te mato pes pe o a fea ia mea pe se a fo i le fa ai longa o lo maliu mai se utu atu la longa fa mo le lua so faltu se mata io tu si masani fe au masani a uto e mai le nganga na le la fo mato polo kalam o tu va tu le sta mai ta io le mato o ile fa tu a mai le sa mal fa tu o ta tu ai mai sa ta fa longo le fono si le me fa tu ai fa ta tu spa ia Fare tu ai e o fa ki fu il fono io o le fono o me la tala no ai ta io le mano alleluia o le hala ngalu ngai fai fa tai ile tu te vai mai ai vai fu a te vai mi fu lu ngala lo po ni tala e fai alleluia na te ia le o li wa ele fale tu ya wa esel menga wa eli wa ele fai fi au ya wa esel menga wa eli wa ele au ese wa eli wa nganga fa salabe le ala ngalu tatou tala ona o lo tiu te fai la utalen tu upele fono la tu mena ta o tangata sa i musu e fia fa longo pe i me o le lang tu pe me la lang ila to ia fai mana ia la lo wa a te lava ta pena fa longo ala o ta pena oi a lo wa la a te le ta pena o la me la fai ngale ka pena ni ele ali ola ta itale sia ole sia haleluya mole ai ngole atu falongo ona u fafole o Yesu wa maliu ese ile manu haleluya praise God haleluya ona mai ile ona so ya te ia e fasino ya te ia fale ole manu haleluya atala no ile manu tala noa ele mele o le mele tal o a te o mai le au so famus o ka se ko inga malu sol e sao la na fo fongia o taxi le o fo fongia mata anga mata utia ile la langi ona po o le fale le na Jerusalem e fe o lo fo i fale nga fo e Solomon na fo ia ina avela ila a tu fa tu lai halu mata lo umana fa tu se ru papelu ave ila lo ele au wa nga ia mai Abi lalo le owaenga ia mai suria le satu la mai el tupu le mai eleni le tangata le tai mai eleni le vaenga lona fale a hale le nifo lona fale le fa pe mai o so mal tama ini fole a ole ata le tangata le fa ku fa la belaving sau eleni tangata o epifania o Antioka epifania le fa tu la mai tangata na abi lalo malu na fa ese pape ai tu la mai lole au makapis pole au makapi a pole ta wel na vai na o mai lole au makapi haleluya faul fale io le fu into ave ilalo ai tu fa tu la mai lo he rotal fale le fale la le te Yesu o Yesu o ka se fale sole o matua ma o foi va ayatu awu mai fa ia Yesu ile wingol fale o fetala ia tu Yesu ia te ilato wo auto leilo ele nei me uma e moni o tu fa ia tu ia te auto
e le to e ai se ma ai lunga o le tasi ma ai uma ona soloia ilalo ia lea le ota otu ia e malam la mama tatu mal e mtama tatu faso ma ile ai Yesu o mai ona so afat sol ia nga o fale nga ko kile ko ba ai fale nga ko kile ko ba ai me nga io pe ana fa umatia o le malu Yerusalema alo pe ana fa umatia e papelongia ma Nebuchadnezzar Yerusalema lolo nga ngai lo le mea e fai ka o le malu la le tala no ye Yesu na fa umatia haleluya tu so botolu se fuluta usango Yesu pe ko le felang kalango anga le aya a o le fast fulu ta usanga fa popo e fitus fuluta usanga fitus fuluta usanga ti a haleluya fast fitus fuluta usanga ai o mai lo Roma ta lepe ila lole ta lepe ila lole malu ngale ta mo le pula Yesu ta mo ile upo Yesu le fa mai toti va ai ina mea ele to tu ua le tasima ai lunga o le tasima ai le fa pena te mi le o ya te tato o i tanga malosi o i tanga haleluya lo wainga ele ko ngofo lesi maa ilunga o lesi maa io e umana ave ese langa wo o te mi ave ese ina i me uma haleluya lu tato baba e peno fati ati o em failo yati o tato te le o to e o ise me le na ole tangata o le atua e tilo i me le ale lalo langi la bala to via na ole o ti ai fata tali ai a o ele tangata o le atua e ia tata talo molo tato ainga ia tata talo molo tato malo ia tata talo molo tato mu e la to o vatua le porca la mele te ai le ela inga pisa o tangata o le malama i mea o tutupu haleluya wa ai imisa wa ai imisa ia fai pule a wa ta wa imisa wa la ngale feta wa i fai pule e o stato bena o le malosi haleluya o lau tatalo mala tato wala au ile tu e to a female ia o la ngala fai la maluenga la maluenga o lea e te tatalo mole malo haleluya o le te tatalo mole malo ele aise ele se malo si e tu pe ka ko e fast fu ka usanga kuma ele malo le au akuila epa halo fast e fulu ta usanga ea ale wa ele wa kule hita pipi ale wa tule fast le wo ko ya ke ia haleluya fo mai feta wai a le fa ele e si la fiele atua na ole atua na te sila fia mea uma ita inga malo ita inga ai na ole atua fu ina te au mai ala taimi haleluya praise God na si ilunga le tamano ani marota le olo haleluya faule olo na tau ia ole langi le ai pe ati tilo ia wo o ile malo si o tangata o papelu na aya si sila mele atua ia fa angaka o ngai forole te me sa ole tu fa ngata i sa for te mia o ele o papelo ni ate en failo malos kala Nebuchadnezzar a wa umana ta wa tu ia o e ngata lo malo ai saules ka ngaka haleluya ama ala ai mana o no vingo le mana o fia ilo alo na ilo mo na poto e o mai te mele to no foi le sima ai lunga le sima o le maalna walu ese ato so ele sima fo o to fiele atua haleluya me uma to fiele to se ia o tato o tato vai na le pefu me anga tala le miti ne pukane so le tala na le unga le o mal temini le o la le miti le tato fai tau mo tato va ai a matanga mai o le auro o matu le auro ai saulea le siliva ia po le alingo le sita una ta o le siliva ia na umatu siliva ia anga e mai le o mea fa solo lava ilalo le u mea se ia o to tato vai
ua pei o aputi o saito wale lea o mea uma fasolo ele uma. Au fela le te mana o e te fasolo anga ia imwhai ia utala. Tō tele o tangata, tō a anga i le lotu. Hallelujah, o lisi mea na pei ua mai tangata ifo pei ua whai ia vaenga whai ma mea tātou te ifo ia le toa tele. Ia lātou tala, o lātou tala. E o maisi isi i lunga o lātou tala e whai o ako i peia o lātou. O isi tangata. Hallelujah. O le tau whaavevesi a leo le maasangi o mai whafo. Ae le pālota. Whaavevesi. O lātou tala. Ua tūfo i le maa. Wa kili anga whaavevesi o ele atua. Aisia. Leanga i tele o alu ili atua. No whai atu ia te o le sa ili ngā māloa ina ua tau mawhaita ngata e whaaleanga ia. Ia more te kai mai uta ia, sa uta. Ua umana whaila le keisai. Ua umana tuku e le tangata lea o haa manula na keis tuku i lumo le tupu. E whaatino loa. Ai vai o e teimi na tuku ia ele. Na maua ane le vili, ai oso ane le masina e fai ai, o le masina e se furu lua o le tausanga, le aso se furu tolu. Ia o le masina la nei, masina ita o atara. O le masina nei na fai ai le aingale ita o le burim. Hallelujah. O le aingana ita o le burim. Hallelujah. E fai le aso furu tolu o te sema, o atara. O le masina la nei o le masina mua tausanga o ni sani ia po a pipa. O le masina la nei se fulua le amata atu le masina la nei na amata mai le masina o February as fululima e tau mai le as fululima o le masina la nei. Hallelujah. O le masina atoa ana e ta oai e ta o atara fai unga. Uma na faila ele keisi ava e leva na fai mai a batunga le keisi. Fato a faila aso fulu ni martaimi oti ai. Le wa ave sa o ia ile taimi le na alwa ia na manu e fatau ia ha manu e fatau moret kai. Na lana keisi ngala ku faila i luma oi. Faila i luma le tupu areta aseta asueru. Ai a eseta. E seta ilo se taimi le alwi ai o lai maka hika mai le tu langa o le malo. Fato a uma tu le si fafine na tuli ese. Ile kaukala i kiki le kupu. Au te ito i ina se lau luas fulfito le mas. E ma futa mai uma i le tupue. Hallelujah. Au pi o taimi na e whaia ia latu pi o fonu tanga ia le parliament. A lewa ai mai. O la lewa watu ia. La lewa ai mai. Watu e seta. Oka se me whake ia ai. Aia. Fai mai le keisa e seta ilo ia Moretkai. Sau e alu. A fai o autala na sau e alu e fai ana pongi. Tolu aso. O te ana pongi fo ia uia. Pele ua fai la ele keisa. Fai la ilu mo le atua. E o sa valia e seta ilu mo le tupu. So le pe ia e lele. Pe ia e taitai e angeru. Aisia. O le mea ua umana ave ilu mo le atua. O le mea wa umana whatatia i luma o le atua. O le mea wa umana sitia i luma o le atua. Whai maitana i Jeremia e toru suma toru whai upe toru. Vala au mai. Mea te tele, mea whaingata, mea tau te leiloa. Just call on me. Vala au mai i atea. Hallelujah. Ia le ali. Ele la wala tu e seta banana case. Pia le tau te tawa tu pe ia tatala i tatou lou whaafonga ma tatou i loa. Ia le wingo le sa mali ale atua. Praise God. Sa vali atu e seta na te i o tangata. O tole au. O tangata mawalunga i o ali isili o malo ta itasi e ua mai. O ko vana o le malo. O malo ese le putu ima. Ai vai tole. Sa uma tu foi les fafine ale ai la ngole fafine le
o le fafine wa avela na keisi no mo le atua ele fa moe o ia o le to alua le tupu la alu ia maua se la feso o ta inga ma le tupu ele leie lo falo na to alua ia te ia ele ia lu e se tamase nganga fapea fale a inga nga fai haleluya aya na alu malona taltonunga e fainga tale me o ia o lona winga ia lofa mai le atua le lang po aia me o le atua o lana feta lainga e whaalongo ia i mea uma. E malua i le sami. E te mua ia nganga whaasalave. E solo ia i le wha mamatangi vale. E whaalongo ia i pe au o le basa. O basanga te tele. Haleluia i le lalolangi nei. E pule ao le atua. Ti lo lau talo ale fai tai au uma o sa sau mat farsa mo sau e fai esta pena mole aso sa ile po ile va be au le sa tau si atu wi mai le mo fatama ia ero fa mai alo fa mai lo watu nu o sa mo ta pena i sa ningo le nei mai mato uma ni usila aso ai la ni si o mato ta mato ti si ti atu le o manei on tatalo tangata mafuta ilona fale alela au mai a inga i totonu e pe ole tala ile i tausaminga e fai haleluya ma polo kalame fai Yerusalem o mai ilo ia ole o va pena a ole la mai o mato e kalesia il mato ile mato ngaluinga mato te tutu ele nei aso le e kalesia ma le e kalesia tofule le malu malana faingo lana tapo inga ia lofa mai anga le mai le tau o te tatalo ala ile tau ia lofa mai le tai mai le ia le te lo o mea uma o te men singala le upule e whaafafonga mea uma i lo si ufonga o lo si ufofonga e nga tete ai mea uma tete mua i sa tani mana wai ke le mea kau foi mi sakangi uiang e le mea fa ave besi ang ele apiko hongo ele me fa kau kala ia ka o le mela le au mai le mato e kale si au mai amana o te tau tala ie au e te fa longo i tala tangata fa longo me fa upule e fa le ko ba ona tali atu i le o Yesu o fa pe atu ya te ilato ia o tou ne i fa se ina o tou e se tasi o kale me o le ka ngaka fa se mea o le laulau favor pi o ma le laulau favor so nga fai. Iwe, o lau ile atua tali o tangata, ai aua le whaalongo fai ma tangata wha ve vesi a inga, ve vesi nuku, ve vesi tu malo, wha ve vesi le malo, ai al ngā rue ngā le atua. Le ua o al tātou malo, e wha ve vesi e tātou le itua. E le lei al wha ve vesi ma, le au enga le la ele o ini lotu ia o le atua e pule ia malana ia fai a o tātou la ne e sili ona inosia i tātou e le atua e sili ona inosia i tātou e le atua aleluia i tātou nei tātou te vivi i mabala au swa foleli atu e whaalongo mai tangata o tātou le nei tātou te so ona vevesi tātou te so ona whaia tala le tala o ai fai pule, o ai lea tangana. Ua umana tātou mea sa fais. O au foi ese mea sa o ke le fast. A le al mea le ua ora te mini. Ua maua le malolo ua tunu o le fast. O ai la au, o ai le tangata le anga. E tu watu i luma. Hallelujah, o le mea o si tia i luma o le atua. Au mai le file muilo watu le watu mai le malo le fast wa fast lo la malo ai sia ave le vi inga ile atua fa manu ile atua praise God lo ainga to mana oe e fa ilo ia te o le fa manu ia o le atua ai sia ina wa sa o me tatou te fa awana i fa se ina o e se tangata tatou o no le mai o tangata ale o tatou o tu le malo o le mena e fa ele foi fiau e te loha o te le pa lo tai si mea ua
O le ua lua se fulu tau sanga kalung mako kaungu umai mengi. Lua se fulu tau sanga. Haleluia. Matalona mātou tau nu umai le mea nei. E mātou te le pā lota i sisi mea. Pe tasi le aso no ufatua il mātou sora sa ubalu se pā loka mo sioka usora le waku umai le makomu. Nā la ino ualu. Ai o te alua au langona. E lefta e mo ina manuia se uso. Ai leo manuia au ono le e fai sina whaale tonu ono le whamele ngang pa i e le tauna e tuar fua toe lao e te toe pā lota i o. Wa e no fo ile o lo nu ubai ia vai telefon o lo nu fale ata o inge ke palo ka ia da fafta ia ma io ia o mea o ma fo ia tato wo a wana I fase se ina o to wesetas o kani tala o fe ma ai o tato wa ile tau ma o le yengi aya ma ia te ai se oficialia ko ya ke ma ia to ila epa e ma ia le auli e ma I fai pule no ba ya tato fale tonu mo fa tato fai pule I o ita ngata tau tu fa fai pule ti ngana ba atu la o tu le sta ngata ai to ita mo fai ai to ave na ba tu le pal la si fatas to vai le si me na le tu la au va ai tu lo o ita ngata o manu malo palasi al popouli e palasi ai to e tupu mai nga pa ua ila le popo aru ka ki ole popouli nga o akwa le ko ku mai le o to tupu le popo to e atia ele o langa e to e tai au le siaso le tau sanga ma le tau sanga io e tupu pe aya la e tupu fa manu yanga le mafofau ai le no fo polonga I mafofonga malangona fa soli tu la fono ia na pa o le memoso na pa pasi na pa I dalo pa ma ko ma sai me ngu ko le popo ole niu la nge mo sui io e le ata na to tele o tangata le tau fetuli ai le la o popo le me tupu ole ata ole atua e ang fa mai Yesu mai le ia Ioane ia Yesu e tupu pelo na malo o tau au ina I titi o ke riso o le mamoia le atua na te ave ese anga sala lalon o ia e tupu pea e tau au ina I titi longo vinga o kako wai e kau ki o kako kakia mai le kunga mau e alo wale I sau me fai e alo wa ilea va yatu ua mai oe oi o Yesu e tupu pea lona malo ni ele mo mai foi tangata ia o e palo tama o wa faia ina lo tangata e sau loa to e a fua se sta au pe o popouti ai a pala pe o me mosu ai pa pasai ole au ma e se fa ma walunga ele o mala malama il melana lu fai ai ela tu wow polo kalamena ave fa wile tu malona e lo fai ala ole ai ele o me na finga ro ile tu upe avele le laka mai mea pe fa vale pola tu langa tu lo pe I se fa le tonu tangata la na ia le no mala tamale man tolinga ni mata ia le ola ina e tu ulo loto ile li ima fa manu yama o te mana o te moni mau ia te o hallelujah praise God o me alu o ilo wata li ile malo le fainga luenga e alu wa e vala au ile afo e vala au ile pale mia e vala au mal pel mia lo atu e la tu la fa ile sal fa na mon mo ta te ile moni mau la ngala u mo fa ile na tala hallelujah e la tu ai manu via me u praise God hallelujah if you tell no mai fo il pale mia wa fa lo ola ye le anga le yo le to che lo le mai ale ta to te feo I male to fa mai Yesu awana I fa awana I fa se ina o to wesetas o le mafu anga o le fa se o I tato ai se le anga o tato foi tau so wa fo ngai me foi ka ko wa fo ele fo le misa
ele fou kaua, ele fou le onge, o mea na fai mai le tu ai ale tu tupula nei mea o le onge. Whalonga mo le fai upu e lima. O wai to tele o mai lo wingoa o whapeane, wa unei o le keriso, la tau te whaseina fo i tangata to tele i ngā, mo keriso pepelo, ia leo tatou wa ia le mo tele tangata, ia e ono sai, ma ia e sawali whalongolongo i le atua, le teimi wala o i le atua i atua, e tatou wha maoni i le atua, ma tatou ana i le atua. Au e ke ka alo hai. Au e ke ka alo, le asinta ma i me utu watu e le atua i ate oi. Ni ia le ali. Ni ia le atua. Na mama i le ainga i nei le mene i tau su e whai e le matou rotu. Hallelujah. E le ai man tangata mama i a mana whanofu ai wala au i o mai tangata. Pia tōtoru tangata a inga o mai. Whai a mea ni oka tau ai mai matou whali a la o maa. O whai anga le lei mai le a inga lea. Le a inga lea tēnā whatu ai. O le o matou maua ina le whale lea. O le o matou maua atoa ale le whanua atoa le nei. E sui ai lo matou whanua la le wa ave whai e le lotu. Matou mai lea tau ma whai a tau ai. O mai kakau ai kofu mai kongo le matou whale lotu sa whai o le stama i whale lotu stama i whale apa. Tofu mai tonu ma ai tau tuli oso atu la o le fitole o mai whawhia ka e kou o mai kongo. O ke ala kwele ala kule ko ala ngai ke ala ko sa wele ala su e lunga lo muau o mai tu no le fa o lai tau ai e ita tanga tau mo tau ai le la tau fale mato e le se meno sa wei fo le to sa fo o tau ai la to e fale o tanga e to mai to ton ma fu angana o tau ai e tato la ngai a maka ko le fai fi au sa ka ai fo il fai fi au fale o isi ai la fo te tau ai e te lo tau ai ni ma e fai au kala le anga iskanga kalo le la wo mai wo fa tanga mai le to tanga tane i o mai ka ai ka ko pe mo i ka ko mele fai fa mole a wole o i fafo ma fu te tonu i sa sai lu ngongo fo ma na to so mai lu ma por me tu no fo la to via aso so mai ma a wole tofu i lu ngol fale e sa ko fu mo e pa lu ngongo fo ta talo ile to ma si il nei pito nu ia ngale le mai le so ni fo le wo ulo ing o ti nga ma finga ta o wi loa hallelujah o le mei ai ti nga ai finga ta o le mena te manu ia te lo pe ta nga ile lo le bao o ma sangi la ko fai mo manga ai anu e ta ile lo le pupu va po le ale ke leo ko nga bao ko fangua ka o le whanua na e te maua i talo le lei mata amuni ukini, mata amu tonga, mata amu lau o. Wai ko ai ngā mea toto e te totoa, langa fo i e foule le ele. Palasi i lalo la auma, ai sa whai ai lau ngā ruenga. Mumu le afi, tutu i le mumu i le afi ia la au te tele, nau i lalo, ke wha moe mai po ai ngā o arakai mila anga uelwa, au le saule atua, au mai le makangi, alu ko ai ke o le kai mo ka o fai ka ko la wa mo o i le fale ai saun makangi ai sa wa fola a ko la lo me ia sa mu io a ola ina mo mai ia e fa manu yang o talo ai ngata ai talo fa manu yang na le atu na saya la nga sa e fai malo loto e fia ola ile ai e tau tu ai nga wani me fai ai i baba e fini me o tau talo mania e ola ile ainga e ola ai io ia le atua e fa manu ia le atua langa le faila unga luen la sila mai le atua i lo tau ti nga o oe malo to lua si au fa na pe atu ua le a ongo tau tuli atu e watu se lua me ai u tai le bao ia le ali ale vai fo bele tusi o wa unei o le ke risolato te fa se foi tangata e toa tele. Tatou te o ke mea ke kua kuspa ia la ke lo o ke riso. O la e fola alfina ngano ke riso tatou o la o tatou tau a bel so fo ke riso. Le ia se winga e tusa le amale upulea. E toa tele tangata mai fa pen o le ke riso. Tai mea te la unga ile upole atua. La le e fola atu la le e fa malo si atu. Wa e tu atu o
o le sui o ke riso i le fonga ele e. Hallelujah. Ai a faila e se atatou me faima e se me tatou te whaalongo ai. Ia leli. E le olo te mile e te alua i te whaia le mea. Te whaalongo me whai upule e fitu. E ono. E whaalongo o tau i taua matala o taua. Ia lea la. Taua matala o taua. Nea tatou te whaalongo longa i tala mainu mamau. A o taua e tele matau tia. Taua ia tupu i Samoa. Whaalongo pea. Ia o tau nei tau watu vale a wai au ona taunu o nei mea uma a ele i o i le ngata anga. Mai e popole o le atu vale o le popole. E alanga popole o lo le fai kau kuspai. Si na langa le ngata la utala i la moli maule watu i. Alu lo le o uma nei le polo kalame to tonu le matou. Ai wa matou mau le fanua la i talatu pangale le mfai ele kalesia na faiset me au mai el fanua. Ia whafta ia i le atua o le isi o whana o whainga luenga o matamaitia to o tolu. To o wha. O le tasi o le wha, numero wha. Ai le i whana na una o le. O le u whana na ule le sto o tolu muli muli. Turo o tō manuia na mai le atua. Ina ia o tō wao ngā mula ngā luenga le atua. Wa tauna mali lio fio mana e fa tau fanua le ia le lo ka ke ai sa umar ka ul fo oka ngai faftai e oka kwa wa sa ule atua faila e tamiti lu mo le atua mai mato lu mo le atua te talo mo ana pongi ngale le mai le mo na mai ya ma le fo le mai sa o me a e fanua o le fanua na fa e tamiti mo le kalesia na uma ave pe pa le kalesia e ame ai le matou fanua. Halo? Taimia na ame ai na al paula le mele u no fo no fai fiao. Ele os fai fiao fa penga kofi mai. O a uno uso fai le lotu e te tau no fai umame. Io na fai lo le fanua la al mal lotu. Ele me fai mai ia le si vai ngala o mo wala lato on ai ngala na i mal fanu le mai lo le la oe fato alla to fanu fa lato fa le lato fanu ele mama atu i o ile me i ele ia no ule ofiso fato am o fa fanu e o matu fanu na fa manu yanga le atu a o fo i mai mama to le fanu nei le fanu nei al fanua nei na mata to il mato lotu ai fo i mai ele ai ngale a mamato se no tau tia o le atu ne fai il mato fale fai ia me umala wa vi ele atu praise god falale e o mai fai fi au no foi e o mai tanga tau mai fale ai mamapu mai hallelujah. E na ala whana uta male le o mea e no foi i lato whale mo, foi lato. Hallelujah. Ai whapitoa foi poto mai ia au na le atua. Wala mate no fuma ua i le whale na saumia le ekalesia. O mea uma le ekalesia whai ngō fie na whai. Ele mea wala au mai le stama ita ila uma walo na whanua ile mea ala i taftafa fo le whale ro uatari ile la ama lato wa inga na watu. Mala au mai lista mai ta mo fo ilo no fanua mo uma fanua na fanua la tutu ai ai le ni si ono no foi la wala tu lista mai ta e ola ni usila fa ma mangalu ni usila malona to lu ma la tama ala ta ti le fanua hallelujah ti ele praise god wila fai to fanua fai to mai le ai matou foi matou au nga foi matou le to le o mal mena mana o au matou wo le si matou wo foi mau tala i matou ia vi ia le tu io le stava i taile ia le no foi a ma o ma hallelujah faile le ngale tu ale tu fo le fanua la to na pa wa knife fato anga fa nai ulu o ta mu me o to i fanua ia o tu ola o fua ese le anga le lei o le atua
Haleluia. Le aingo le tua te mana e whailo ia joe. Ua se al tātou polkalame, ona o lo tātou le malama. Haleluia. A taua i o tātou, a le halala mea la tātou whai. E o mai taua, e o mai misa, e o mai vesinga, le ainga whapena hoi tala lisi wha evangelia. Lisi wha evangelia la ea wau ma i le tele o mea e tutupu. A le wha evangelia i a mata i o leana te whapea mai o taua o tala o taua. Haleluia. Praise God. Le wha mai o mea uma o le amatanga i o popua ngā, toi loto i lunga. Haleluia. A wā e si i le taua i le tasi no. Ma le tasi malo i le tasi malo. Ona o mai i le onge. O wha mai. Ma mafui e i lea mea ma lea mea. O taua topu gai mea. O le fisiri wa kupu gai mea. E te ia watu tupu. Na hala na o mai mea nei. Ia wha iloa mai i le atali i ma le afafine o le atua. Haleluia. O mea uma nei e tutupu. Haleluia. O mea uma nei ua o mai. Ia e whaapea nei oka e matautia le atua. O le vantato ua aile whewata ua ainga o mai mea uma. O pingi me o whainga pāloka e wā e kau a. Ioi. Neu tato ua mai. I ia le ea. O mai e te mi o tato ua mai e. Aua le whaapole ina i tato o ta ngata lava ia. Haleluia lātou te le maua le ana ma le amio le tonu lātou tautala i upo le vevesi. Lātou te tautala i upo e whaavevesi ai tangata. Whaatupu ai vesinga e whaatupu ai le taua e whaatupu ai le misa. A o oe a o au. O tatou ia i aso na whetala i aile atua. Peno whato nei mea ua tatou te ui mai whainga tā ma whita aia. E whaamanuia le atua i le atali i ma le awhine o le atua. Anga lawe mai tuspe, a whai tau te le tuli e se ina meina o olenu e o i kanana, a o anga mai ai kupito. Na fola mai a ele atua uma mai Mose sau i o sua, o mai wha masino, lale ua ola le nu ito tonu, ai ola le ana ma ola le mafau ni mena no foe. Mafau anga na ua ave i tangata ese Israel. Ua tua i tangata mai leanu, lele ua tau tonga fiti leo atu i tono is aisea. Ole le whaalongo Israel. Hallelujah. Ono lātou tu ua o le atua e whai o lātou loto. Hallelujah. Praise whape nā whai tātou pe a whai tātou te le whaalongo i le whio ngā le atua. Tātou te le whaalongo li si ufonga wheta lai mai o le atua i ate i tātou. O lona winga na le pauare tūlanga tātou i nā le misa. Bevesi. Whaatupu whaalawe lave. Aora tātou wa ai. Wā mea tutupu tātou sa ili le atua. Tātou watu ili atua. I ia lele. Praise awa umalosi sa ili le atua. Wala au ili atua. Awa e awa e vai. Amatele sa ili le atua. Fine puna toto. Wa umatu au tupe. Wa vai ya yanga me ngalusu. Awa i e whai ongolea. O fiola. Wa umatu au mea a utele marosi. Faila loa langa keisi a Yesu. Hallelujah. Limitation is an invitation. Ole me ngata ai lo marosi. A mata il polka la mea le atu. I lo wolanga mo tato wolanga no tato sa ibi yatu ile atu mo tato wala au ile atu mo tu il swafu au Yesu Kristo. Alofa mai fe soa ni mai ia te tato. Vi ia lele. Hallelujah. O mea uma. Praise God. E mo miolo tato malama ile feta lai mai o le ato. Fai upu e valu. O na mea uma o le amatanga ia o popua ngā. O mei o mai ia te tato nei vai tai. Ia o leo tato vai o le afama leo famatuspe amatanga o popua ngā. Ele kai ao o mai se popua ngā ia ke kako. Le anga o tala o tuspa ia, praise God. Hallelujah. Leila o le sfuse i o atu tatou o le tatou anga ia tuai. Whaafonga fo i le tatou te anga ia tuai i popua ngā ma mafa ma le matauti. Ele whai upo e lo sutas.
Awa o ia ona po e o mai ei pua ngā tele. E le ai sona tusa talu le amatanga o le larolangi. Ua o lava i ona po nei. E le to e whaapea fo i amuli. Halo? O le pua ngā tele lea. E le iei se pua ngā i le larolangi ua o mai whaapea. A tato wai pua ngā na o ia. Na o ia Jerusalem. Mana susunu ato i lalo le pao Jerusalem. Susunu ato i lalo le pao Jerusalem. Mai le upua le atua ia Nebukadnesa. Susungu i lalo ave ese ave whakanga kotau. O le tangata na sola ese oka o le toto o le kamai kiki o le king kiki o le ioe. Tangata o Israel una fasioti e Papelonia ai ave le nu. A o ai al tangata le na ave le tani e. Tangata na alu file mu. O le tangata na manuia lona o langa. A o le tangata whaafia poto. Oka le toto masa. E matautia, e matautia, e matautia lava le atua. Ia le li. Ele o pua ngā na o mai. Le taimi na o ile nuu o Israel ina watau nuu i tonu o le. Ina watau nuu i tonu o le nuu na fola ina. Na o taua mea na whai ai fasioti tangata uma sa inu uia. Ia o le ato le taua whaale anganga. Ele o se taua whaale tino. E mo i le tau mai whamoi o taua ma lea nuu ma lea nuu. A o le ata na o anganga whaasala vei. Au mai ai le ata o mea uma ia tātou te whitai ia i le ataima le ataima. O ia whaupunga ma ia tala maaya me o taua na le tātou te whitai ia. Tangata tau whaaleanga ma tangata lātou te tau tala i mea se. Hallelujah. Le tātou te tutua. Ale mana onga i o tātou wa o ina i tātou le upua le atua. E so utu e fo i atu i fai pule iwa. Wa o mai puapua ngā o le amatanga i o mea. Fumela fai pule iwa. Ona lātou tu ina atu i lea o tou i puapua ngā. Ma lātou fasioti o tou. E ino sia fo i o tou e nuu. Uma ona o lo wingoa. Ia leo tātou baba ai. Tele o mea na o au kerusiano, tele tātou baba ai i tele o kerusiano. Le fato a ala langa ma fia ina ua feoti atu isi tangata. Wa fo ia whasae tangata o i teine a. O nai teine matu a saanga o ngā mai lava o i whaingo lako lava. Wa pule atu ka manoa le o. Ai atola ko meni le whaingo lava o ai ko inga whainga ba ila le alanga le o sau oka o le au langa o le sau lotonga. O mato wola Yesu whaftai ia ola whape ai o lato i loa le tau o Yesu i lo loto. Ai lo le Yesu ina ua atu o whaile wabenga. Ua whai mea sisi whasa o loto i lato. Ai to e fo ia whai mea leanga. Ele sa ili lo ma sa ili a Yesu o malitai. Ane lu whai upas fulu. Ona po ia e tau suai tangata e to sau leiva. Ona la tau tu ina tu ile o tau ile popo ngā ma la tau fasioti o tau e ino sia foi o tau e nuu ona o lo wingoa. Ia le kapu ia ia le. O le suafo i Yesu Keriso e ino sia i tātou. Ai ai lo umana fai e Yesu le lenga. Umana fai e Yesu le tongiola. Wa umana la bea i tātou e Yesu mai poponga. Hallelujah. O ala nis whawhita au le tula i mai ate oe maali ali mai. Paul mea tātou maua le loto whaamangalo. Pa mai Yesu ia whaamangalo atu wa lātou le ilo le mea ua lātou whai. Tātou maua le ono sai. Hallelujah. Tātou te tutu wai. E maua le na ono sai. Ina o tātou whaofi. Ma tātou au maia le nganga pa ia o le atua i tutonu i ate i tātou. Tātou te mafuta imo o tātou wolai. Ina ia sanga vi ia taula wala suafa o Yesu Keriso lo tātou wali i ma lo tātou whaola. Paipu es fulu, ona po ia e tau suwai tangata e tōtele, e whalata le tasi i le tasi, e feita ngā i lātou, wale kaku ke o ia i feika ngā i o kangaka. Ua oa i loku, o ika le siloku i le siloku. Ioi, aleluia, i ia le atua, whapena, awa i atu ua atu isi tangata e o isi rota ma ia o.
Loku ele au onga la ko foi fi au loku ke ia u ko mai kama I loku ia wa esefa le tatia pe tato tu la ngor tama imea ele foi se me la po ai foi tama imea ai foi tama imea vi ia le la fo e foi mai ia le tala le pesel la mosa e to tele vai o te lango ia e titi au e mafai pe a o loto e isa ele o lor me ka o saur por kala me le loto o zangata ina ua afio Yesu mo fa au penga ina I tato wele nganga pa ia wa tato tutu mai le loto tele wa ela unga o ia manu ia lau fana wa ela unga o ia mo lo ainga vi ia le atua ina ia le upua le atua ia te oe ele ave se fo I lo loto alofa ma lo fai ainga le lei ele ave se lo fa pale ia atoa ma lo lima foa I so se melanga o ala I e fia I le atua o taulanga fa pe fia mai I le atua le anga le lei ma le anga alofa vi ia le ali e tutu mai foi profeta pelo e to tele la tau te fa se fo I tangata e to tele kele le profeka ola le maukala inga le o saunga mea nga mea pepelo le alolo le ka mai ki failang kala inga e fa uta ia haleluya le umia e vai atu e fo ia tu e fo ia le metas tu e fo ia pe o le pua ai fo I lo pala e pe o le mai le tu e fo I lo ngapua inga o le uli e fo I le pua inga ma le pua ai fo ina tala umana apena watu nei o faitala inga ai fo I mai ese ale me le fo o kenge ki piko I kau pala ki ia le so I fuangi ia taus fulma le lua e malili fo I loto tangata e to tele ona ua tupu tele le amio le anga malili loko kangaka fa le kongu mafo ka ole lo po felme amo onga le o e kala I o le to tele fo e pe ona la unga le upo le tua e atu to tupu mal fa la bela ya u fai fi au ya o el fai fi au ya te tato o fai fi au o la le o ale o va atu to so la mai I to fa pena me to tupu me le fai ta anga ma le muli lua e la inga fa pe mai tu spai e ma li lili fo I loto tangata e to tele ona ua tupu tele le amio le anga na ua amio le anga ma ua amio le anga ma kako ua amio le anga ua kupu ai ale mana onga ia ta ofia o ili mea mata ngofi ina ia faia oe masuru fa inga haleluya o le loto le tangata e ala I le taita inga le anganga pa ia mfaasino mo le anganga pa ia te oe le mea sisili ma le mata ngofi e iti ngā wenga le atua e iei fita pe ana ufa ia tu tele ai se talo matua e tele ai se talo matua mana ia ma se fato anga ola ma le aulele pe ele sa I la le ba ai mo ba te tele ia utai maunga ma no wata o ia wata alu fai ma manga fa pe susunu I la la au ma halu le taimi o tau aya a o nei la po umar tau sanga ai ko ba pe lua tau sanga bo I la lo nga ba e ngole o fangu mo le kongala au wa tele me to le koko to le fai to atu le tonga niu wale o se va ma tu awal watu tau tu te tinga ina haleluya o fina ngalo na le tu o tangata uma e ngalo e fa pena ona mo mia e le atua haleluya e mo moli ina na tala le e foi tangata ula vale ula le mafofau haleluya aya so le o lo farpui e foi val farpui o ina e vala au le atua tangata haleluya o mose o fasio tangata aina sila fia ele atua le loto mose o tangata pa wala tangata na te avea Israel. He is the only man that take Israel out of Egypt. Na al pa wala tangata na te avea Israel to tonu ai kupito. Only Moses. Vi ele fa ibo so tonu a o le tu mause ia o ile ngata anga e fa o la ina le pia fatu le utato ala fa fena tu mau o le ngalu wenga le nganga pa ia fa fen tato tu mau lo o le fa va ale ai le nganga pa ia e fa tasi mai tato tele mau se fa manuiam e alu lua e iso e alu lua e mafatia we need Holy Spirit to abide with us and live with us hallelujah lead us in every ways
Cha tatou wele nganga pa in tatou whaalongo ina leo le manuia mai le atua. Tatou whaalongo ina le loto tele mai le atua. Tatou whaalongo ina whaamanuianga le atua. Ua tau masua sua la uipu. Fa mai tawita e te laulau mai. Me o le lau ai, o le lau ai le atua ele o se lau ai stangata. I luma o e ita mai a te o satani lea maana au. E ika mai ake wa e whau ulo ulu le suau. Ue leo se suau popo. E leo se suau o se lolo po. A o le whau unga le nganga pa ia. Ua tau masua sua lau. Ma losi lima tamatau ma losi lima anga vale. Whalongo ilo uloto e oli ma fia fia. Hallelujah, hallelujah. E tala ina foi, e tala ina tu foi le nei tala le lei o le malo ile atu lau uma. E fai mamoli mau inu uma. Ona o mai ai leo le ngata anga le tatu sava le atu le ngata. E le ise stuli manu le lalolangi leo o tala ina iai. Samoa is the last. Is the final. Hallelujah. And the end of this world. Mai le tasi tulu inga, mai Jerusalem e tau mai nei, o le tulu inga nei, o le taimi nei leo vai atu le wati, oh Lord yes. Hallelujah, wa uri lo tonu po la taimi le wati, le taimi nei awhai la ata leo nau whaasolo i le ono. La foi wa whaasolo i le ono i le tai au o taimi tonu an nei i le afiafi a tato, a taimi na le babe au i le nupa ia. Le anga o tato o le tulu inga leo le larolangi. Hallelujah, e ngata tu wai pe afa. Ni ia le li pe a. Fe tau tonu wa tatou mai ma Israel pe a. Fuale. Le fue tau wai. I le si tafa langi ma le tu le ta le si tulu inga le langi o mai ia te tatou. Hallelujah, vi ia le tu vi ia Israel we o mai ia te tatou. Ua alanga ina le manu malo le tu fe pule fu fa tala ina tu fo ile tala le lei. O le malo ile atu la uma vaina na o mai ia le o le tala inga ia tātou foi mai tala to ina whaavae i le atua Samoa. E lea ia la se tasi tangata na te toe whaia se whaavae o Samoa. Ua na o le tutu whaatasi o e kalesia ma tangata. Hallelujah. Ua umana whau le whaavae o Samoa. E le aiseisi na toe avesea. Pe le aiseisi na te toe whaia i eise whainga. Ua whaavae i le atua Samoa. Ai alo wolanga. O alo wolanga. O se atua le te tātou. Hallelujah. E vai ma o vai ma e vai ma o tato vai. A olo tu nei le matau i tafu e o la au. Olo e so i fua ma o ola i le whaama sinonga mi o tonu ale atua. E te tu, e te so i fua ai ailo woti, o la watu de toi. Fa mai ua tu nei le toi, ua tu nei le matau i tafu e o la au uma e whaale tonu. E abe le afu, ua uma na whai whaama sinonga ale atua. Olo o iei whaamasnonga le atua i lunga i ate i tātou. Praise God. For mai lo awhai a mata i le a inga o le atua le whaamasnonga. O whea e tūma i ei tangata whaale tonu. O tūma whea tūma i le tangata le mingao. A whai o le whaamasnonga le atua na a mata mai ana whai mai lo nang nuu o Israel. Whata ape le atua ma whaanu nofo e le atua ma tanu e le atua i tutonu o le toafa ma le bao sao mai ai kupito le ma faufau. Na mata na whaamasino mai le atua. Ia ei lola, o te mitate o mai ei le atua. Hallelujah. Ia ei loa e whapena. Hallelujah. Wa umana whaamasino e le atua lo nanu. Hallelujah. Ia ei teimi e toi ang ele whenga inga tuai lea. A wa tato i loa e fio whaalua mai Yesu. E a vatu lo nanu. A wa ave oi. Ave fia. A le wa e alu sitiang. Pe a manuia lo uolanga. Manuia o tato uolanga. E whaile langi. Hallelujah. Mo tatou olinga mo tatou fiafianga. Hallelujah. Tatou te oli ai e lea ungoa. Ia whamunu ia lea tua ile aingo le whaatua tua ile nei tu aso. Ia ile anga le leo lea tua o stalana le tu spa ia. Hallelujah. E whailoa ia te i tatou. Hallelujah. E tala ina le nei tala le le. Ua so o le lalolangi. Ua so o le lalolangi. Toa ia ale mea lai fina ngalo lea tua e. Ua so o le lalo langi le tala le lei. Tue le apo tue au mai e le atua lo na nganga. Hallelujah. Tue hallelujah. Ia e tue tapu e ilo uolanga. Malo ufoi ma ile li wewa iso se tafo la langi wa ala langa tangata uma o ke riso o le ali i malfaola. Me ia tutupu nei misa ia mataua ia tutupu le wau Israel, Amerika, Iran.
Haleluya. Lele walanga ilunga loto tangata moloto emonia. Aisha sika mai Israel wa fa pe. Ai ba ile map o tunu malo losi matunu te tele o le lange si o mia. Aya sita mai Israel. Haleluya. Aya ele ai mase popole ole presidente o Israel. Aise alanga lai ai le atua. Ole atua na whaia tangata e pule le atua. E whankaka o mangua. Haleluya le taua. E whai mo lato le langi ma le ola e whaavavau. Haleluya pe ao o ile taimi. Ole siti anga fio mai ke riso siti alana e kale sia filifilia. Di ia le atua. Muli foi ona tu mai lato e ola matotoe. A o sitia ila to na oti oile ali. Famia le atua ia te oil nei tu aso. Pe in fa ilope ia te oe. O taua nei ma mei e bebesi mai nei au fa pe tato e fou mei o tupu tato tono si o tato watunu ono whainga malo. Haleluya. O ha me tupu na tato tapu wa ia. Na ar tato tataloa. Haleluya. Atu e pepe fai pea ia. Toi ina la towia. Haleluya. Ale ia tangata ele apa ile atua. E fa pena ona fa lea o ngā ele atua ia malana polka la molona malos. Au tatou tatalo tangata uma. Mo le malo Samoa e whaabae i le atua Samoa. E le se mea le fuana e alfo e whaawofo ia ai mai. Paul mea tatalo mo le pale mia, tatalo mo le whainga malo, tatalo mo le pale mene, tatalo mo le pale mene o le vaenga lea. Oh, praise God. Minister, le iei minister. Ie tau ie fwele tau unga tau le ia talo ina ia whaamanuia le atua. O a fo misa o a taua fe la flafua ia anga le leile atua. A tatou vai la tatou ia tatou tala. Ai au i whafoto ina i whaile la toi puti. I o tatali e. Ai au ele tapela tatali o no mai le atu mali e whapela. Umata mato e tala no mai. E o mai a whaita ele mele ina ia vai maua le sao. Maua le lelei. Ele vei ia me ele vem kakala mo kakari e ale fo fa pe ele ia mai ia fai ale mele e to ina aba ai atu ile i mata to ina o le ito fa pe na ia fa pe na ta un le taua. Haleluya. Tatou te baba ai ile atu na amoia i tatou male vala wina i tatou ia tatou fa malosi mo tatou fa maoni Yosua au e te pa ile tu tamatau ma le tu taunga ma le tu lai avelenu. Whaamanuia mai le atua i a Samoa, ma le aingo le whaatoatua i le nei a fiafi tama. Whaamanuia le aingo lau whanau au lunga o penga ta whailangi. Alofa mai foi whalau tele lau upu nei whaseina i mātou e setas. A o oe o le atua awina mai lo wanganga pa ia tautu alua ma lau whanau. Talo whapitoa mo lo wainga le ie le tino keriso. Haleluia i la atua talia oe whai oe keriso mali i ma whaola. Ia i lau whaamanuia. Talo fo i mo ila tau neli i o whaalongolongo ila upu leli i. Haleluya i leanga le leo lau fio ma pa i atu oe i pa ese. Ina i le leo ni tangata leli i e ala i teita i ngalo wanganga pa i awa lava ma le malosi o tangata. Fo i le vi inga i ate oe ona o Yesu. Amene ma amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Manuia nei a fiafila o ona tautua mo oe. Ona o Yesu. Amen.